akala wala akong magagawa. Igaya ka. Maanggutan na kita. Ay, mga arong na hindi. Everybody's sleeping now. I'm doing my concert inside my sister SUV. See, no one's around. Okay, gotta go now. Night night. Ulit naman lang kita. Yeah, next time. Ano yung mga paborito kong kanta? Ita-transfer na. Dahil kay Vivian Fe, pangako. Hulog ka ng langit. Yeah. Yep. Nakapractice na naman ako. Ay. Oh my God. Oh my God, it's so scary. O sige te. Ay, sa kuyang collection. Ano yun? Okay, good night. Yeah. Ulat. Just in case. Sige te. Wow. Scary. Scary. See. Ano pa?